Hello. Guys, this is self-assessment interview. Sindofuna wina ikonde kapena wina adane nayo. Chifukwa chakuti it's self-assessment or self-interview. Ndopanga pandekha. Ndikaimveraso bwinobwino ndi ndufulu ponya pena palipose pamene ndikuona kuti ndikhoza kumvera bwinobwino. Yes. So connects. Kudziwa zoti kulira kwambiri Vice President anamwalira ndithu pa ngozi ya ndege pa ifa imene ophunzirapo chani zikoma kwambiri funso labwino limenelo ndithu pa ifa ya Vice President Achilima ndaphunzirapo zinthu zambiri ngati mwina kusunga nthawi ndikufunikira kukhala bwino ndi anthu ndikofunikira ndithu munthu umafunika kuti uzidzichepetsa uzipanga fit mu gulu la anthu lina lilonse kaya ndachinyamata kaya ndachikulire kukhala nawo bwino kwalemekeza kupanga fit kaya ndi machali chimo zofunikiraso fuka kumwalira kwa iwowa ndithu taona zokambidwa zambiri kuchokera ku mafumu kukamba zabwino za iwowa mwina social media ikukamba zabwino ma journalists akukamba zabwino anthu ena ndi ena m'midzimu anthu akamba zabwino soza kuti iwowa ndithu amakhala bwino ndi anthu m'mipingo chimodzimodzi chabwino nangano chimene waphunzirapo china chimene chaonetsa kunena kuti kumwalira kwa iwowa kudziko ngati dziko laphunzirapo zotani zikoma kwambiri funso labwino limenelo dziko zangotionetseratu kuti feyo ndi anthu osauka kwambiri osaukitsitsa anthu olephera chilichonse dziko lonena kuti lilibe chilichonse likuoneka kuti ndi dziko chabe ndithu ndi anthu mmene momo komano kunkhani ya zina tikuoneka kuti tilibe chilichonse ndege tilibe zimene zaonetsera apa pamene ngozi imene itachitika kunalibeko ndege yoti anthu amenewa ipange deploy ikafufuze kuti kodi iwowa ngoziyo yachitikira pati ndiye zikuonetseratu kuti dziko tilibe chilichonse dziko ndithu lufunika upanga invest azathu apa Zambia anatumiza ndege kusweza kuti iwowa ndithu ali ndi chilichonse andifeyo meri mayambana ndi aku Tanzania aja kunena kuti kulimbirana nyanja anthu azathu aja ndithu anakangotenga nyanja ija osalimbana nawo chifukwa kuti ifeyo tilibe chilichonse tili ndi asilikali mwina well trained asilikali komano opanda zipangizo chabwino ndiyeno pa ngozi imene yachitika ija ukuona ngati ndi ngozi kapena ndi chiwembo iyayi funso labwinonso limenelo ineyo kuti ndinene chilungamo pa zimene zinachitika zichazo ndi nkhani yonena kuti ndithu investigation ikupitirira ame akupanga yawo ena ndi ena ma private investigation akupitirira ndeno ineyo sindikudziwa kuti kodi ndi ngozi kapena ndi chiwembo zimenezo zonde kuti ndinama komano zinthu sizinakhale bwino ndithu chabwino iweyo connects mmene ukuonera chipani cha UTM chicha chipitirira kapena chitha ineyo mmene ndikuonera chipani chimene chichacho chipitirira chifukwa chonena kuti chimene chimachitika ndiona kuti chipani ngati chimene chichacho wamkulu akapita ngati family yoti anapanga ujeni munthu wamkulu pa family wakusirani chuma mmaganiza unena kuti mwina nthawi zina tipange iwowa kuti akhale onyadira kumene apitako ndeno chipani chiche chikhoza kupitirira ndithu kupitirira kuti iwowa ampangitse ngati kuti Saulos Chilima kumene kumandako azisangalala kunena kuti yayi ntchito ninasiya ngatinso zimene mwini wakenso amafuna komano izi zikhoza kuchitika kuti chipani chipitirire makamaka atsogoleri ake akhale kuti mwina asakhale adyera ndithu akangokhala adyera ndiye kuti akhoza kuchisiya chipani chija kujoina makamaka zipani zina ndi cholinga choti azipeza koya mchere ndi zina zotero ndiye zingachitike komano kula anthu abwino ndithu akweni amene amakonda chipani chija ndi mtima wonse achina Winnie Nyondo anthu onena kuti aphunzira zambiri achina Fredex amene oti aphunzira kwambiri zambiri kuchokera kwa Achilima kuja ndeno iweyo ukaona ku chipani chimene chichacho munthu oti mwina akhoza kudzanyamula udindo umenewu ndi ndani panakali panopa ndizovuta kuti ndinene kuti ndi ndani tilu mwina akasankha Vice President wa dziko mwina ndi pamene tidziwe na kuti okay
papa mmene zililimu wakuti akhoza kutsogolera chipanichi. Komano ndikuona kuti mwa Felix Kaluwa ndikuonamo ndithu utsogoleri wa ndiweyani amene ali ndi kuthekera kuyankhula kwa yanjanitsa chinyamata, kuyankhula zoveka ngati munthu wakalekale. Of course ali ndi zambiri zoti aphunzire, komano mwa iyeyu ndithu Felix ndikuonamo zinthu makamaka zamphamvu zoti akhoza kubweretsa chipani chija pamodzi kutsogoloko. Komano azasiyedi kuti ali ndi zambiri zoti aphunzire pandale. Chabwino Conex fika cha kuyankha kumeneko. Komano ndiyeno ngati mmene mukuonera mwina anthu ambiri akupanga posti pa social media paja zinthu zosiyana-siyana zambiri-mbiri zosiyana-siyana zambiri-mbiri, anthu enanso akupanga respond mosiyana-siyana. Mukuona ngati kuti mwina vuto ndi chani kwenikweni kuti izi zikhala choncho? Ineyo ndinene chilungamo awa ndi maliro akulu a dziko lonse, ndipo maliropo tonse tikulira, komano pali kugawekana ndithu kuonera kuti ena ukapanga post nkhanija akumayionera mbali yawo tengera ndi mmene iwo akulilira. Ena akulira ndithu, ena osalepherabe, ena ndi ena amati mmene zililimu zakhala mmene zililimu. Ndeno utengera ndi mbali yako uona kuti nkhanija akayipanga post imakhala yokuwawa ndithu. Ukakhalanso mbali inayiso akayipanganso postiso zimakhalanso kuti mwinaso zikuwawa. For example, wina wake akapange post kunena kuti munatiphera munthu chiwembu ngati mmene anthu ena ake akukambira. Definitely nkhani imeneyi ambali nayi sayilandira bwino iyayi. Chimodzimodzinso wina wakenso apangenso post kunena kuti ndi ngozi chabe imeneyi nangochitika ngozi. Definitely ambali nayiso sachilandiranso bwino amene akupanga believe kuti mwina si ngozi. Koma ndali nakale kunena kuti nkhani yakupanga investigate ine sindidziwa kuti kodi ndi ngozi kapena ndi chiwembu ngati mmene anthu ena akunenera. Ndiye ndimene mwina zikuyendera pa social media. Ndiye anthu akhoza kungodanapo chanchani pa zinthu ngati zimene zizi. Komanso chimenenso chavutanso kwambiri ndichiona kuti anthu ena amayiko ena akuyankhula zinthu zija kuponya kaya pa YouTube, kaya aponya pati, kaya aponya pa Facebook, pa TikTok, pa chanchani anthu aja kupanga post. Komano anthu amenewa chifano kuti ndakunja mayiko azathu sakupangidwa ataki ndichi chonse, sakupangidwa makamaka sakupangidwa question kunena kuti bwanji mukukamba izizi. Anthu angokambapo paliponse, anthu ambiriso akupita kumakonera ndi kumapanganso believe imenekoko. Okay, chabwino ndi anthu mungauze chani inuyo? Ine ndikunena kuti anthu tikhale limodzi, tiyeni timvetsetsaneni, tikhaleni ndithu malo amodzi, tigwirire limodzi, tililire limodzi mpaka na izizi. Ndipo pali njira zake zoyenerera zotsatira ngati simukukhutitsidwa pena pakenso. Komano zipolowe sizithandiza, tatiyeni tioneni ndithu kuti kodi zikhale bwanji. Chabwino china chimene mwaphunzirapo inuyo Conex ndi chani kwenikweni? Inenso chinanso chimene ndaphunzirapo ndichiona kuti anthu amakuonetsera ngati amadana nawo kakhala moyo. Akhoza kukuwa mwino kamayenda apa ndi apa chanchani umaona ngati samakukonda. Komano nthawi imeneyo wamwalira ndi pamene anthu amuonetsa chikondi kunena kuti munthu yudi analokondedwa, munthu yudi anali wathu, munthu yudi mwakuti pamakhala chikondi mbambande. Ndimene ndaphunzira apa. Anthu ena onena kuti ndithu umaganiza iwo amayankhula zoipa zokha mwina za vice president. Komano apa ndithu muoneka kuti iwo waso akuliranso chimodzimodzi, kuseza kuti maliro sazolowereka. Komanso taonanso anthu osiyana-siyana kuchokera ku zipani zina. Ena ngati mwina ndingotchulapo mwina mmodzi Louis wina wakenso amene ndi wa MCP, definitely wa MCP, koma sanatope kulira limodzi ndi amalawi ena. Ena a MCP akupeseka kuti sakupanga kuposti chichonse, kungosiya basi kunena kuti ngati sizi kwakhudza. Enanso a UTM akupetsetsabe UTM, enanso anthu wamba opanda zipani akupetsetsabe kunena kuti zinthu zimene zilimu tiyeni tikhaleni limodzi. Ndeno ndi nkhani ndithu yoti ili complicated, koma mmene ndanenera muchaonera kuti ine mmene ndikuyankhulira apapa ndi self assessment interview. Ndiye sindikuyembekezera kuti munthu azikonde kuti ukamba zambwerera kapena nzaine ndekha. Ndiye ndizipanga ndekhaso kuti tione kuti zikhale bwanji kutsogolo. Komano nkhani yayikulu ndimeneyo, tiyeni tigwiraneni manja tipite ndithu tikayike president iwa chifuna kuti zikozotheka anthu kupanga mwina tenga action yolakwika pamene upezeka kuti mali zatha kuoneka kunena kuti mwina zinthuzi zinali zanomo
oloso mwinaso zinthu sizinaiso zanoma zotheka chilichonse pa dziko lapansi linolo ndi chotheka komano ine sindikudziwa ndithu tiyeni tikhalireni limodzi tiyeni tilemekezaneni ndiyeno uthenga wanu nangano kwa anamfedwa ndi wotani yayi tonsefe ndife anamfedwa komano iseri pamakhalabe anamfedwa enabe amene ali very close yayi ine ndingoti chauta ndi amene atonthoze mabala amene ali nawo mu mtima mwawo chauta imweyo ndi amene apose ndithu athirepo zothirapo kuti mabala amenewa achire mofulumira ndi zovuta kuti mwina ayiwale komano ndi zinthu zotheka ndithu kuti mwina apo ndi apo akhozipezeka ndithu ndi tina chauta walowa mu mtima komano ndi zowawa kwambiri komano chauta wamachiriso chauta wotonthoza atonthoze ndithu achibale wonse amene ataya vice president. Ndiyeno funso lina ndilonena kuti mmene mukuonera mudzapezanso munthu winaso amene angadzakhale ngati vice president amenewa achilima yayi zimenezozo ndizonena kuti sikuti tingatipangire rule out zotheka ndithu chifukwa kumbuyo konso mwinaso kunaliso funsoso ngatiso lomweliso anthu amafunsaso kuti tidzampeza ngati ku John Chilembwe tidzampeza ngati wakuti tidzampeza komano tinampeza ameneyo ndithu munthu amene anali okonda dziko lake ndi mtima wake wonse ndikhulupirira anthu ambiri aphunzirapo zambiri anti mzimu wa iwowa upanga makamaka inspire anthu ambiri kunena kuti aziona unena kuti iyayi ndi zotheka munthu ukhala wolimba mtima kwambiri kulimbana ndi maboma zotheka munthu ukhala wolimba mtima kukonda dziko lako zotheka kukhala munthu wolimba mtima amene ungapange ndithu chilichonse mu dziko zotheka andi ndi zinthu zona kuti ifa ya iwowa iwe yapangitsa anthu ambiri kuti mwina aganize zona kuti tsopano ine ndikayamba ndale ndikafuna kakhale ngati achilima ndithu ineyo zimenezozo zichitika ndithu ndikhulupirira kunena kuti achinyamata ambiri panakali pano ayamba ndale kunena kuti mzimu wa iwowa uzusa mumtendere mzimu wa iwowa uzisangalala kumene uliliko kamaona fika iwowa atu ananenaso paka video clip kenaka kesu kuti it's not about me, it's about 18 million people ali mu dziko limucha amene ndikufuna ndamenyere nkhondo and palibe mene zikone ngati ineyo sindikusangalala ndikhulupirira kuti palibe amene akusangalala kuti dziko lathuli lili ndi kuthekera kapena ndi dziko loti ungamayitane kuti dziko langa ndilakuti chifukwa lilibe chilichonse izi zaphezera mphongo pamene dziko lalephera kutulutsa ndege zokayang'ana anthu amene anachita ngozi ndithu makamaka kumene kuchikangawa imene miyoyo yokwanira 9 inapita ndithu mwina tinakakhala ndi ndege nthawi yabwino zoti zinakauluka mwina anakathoka ombola anthu amenewa ndikupezeka kuti mwina nakapezako mwina anthu awiri atatu opulumuka komano chifukwa cha zosonyeza kunena kuti tilibe chilichonse mdziko ndi zimene zapangitsa kuti miyoyo yonse 9 itayike ndithu ndeno ayi zikomo kwambiri chifukwa chati mafunso limene pakakhala tina ndekuti mwina Connex ndikuita mano ineyo ndikulira ndi modzi ndi mabanja onse 9 amene ndithu ataya miyoyo yawo mizimu yawo izusa mumtendere mpaka natidzakumanenso kumwambako ndithu ngati kuli mkumano ndeno iyayi mabanja osenu chauta azikutonthozani pepani kuti sinakambe mwina zina za anthu ena komano focus inali pa vice president komano sizutanthauza kunena kuti sindikulirana nuli modzi anthu amene mwatayaso okondedwano zikomo kwambiri bye